Átor mazé zettót mazé tui asleha loiba, átor mazé zettót mazé toluwar loiba, átor mazé zettót mazé bonduk loiba, bonduk loi zettót Allar rastar mazé jihador niyot gorí kodom mariba. Allar nobi formadde, ó mujahed, tui zettót mazé Allar tejarotor rastar mazé asleha dóri óre zettót kodom raikkós, Allaye, e Allaye tor jonnotore tor dase hátiyaror sábar tole aní gólai diya. Foro alhamdulillah. Hoçé gólai diye de? Aijjó lorai goijjé né? No mate? Lorai goríbolla hátiyar átot loi zettót kodom maijjé, jonnot hoçé aigiyói? Hoçé aigiyói? Hátiyaror sábar nise jonnot. Hoó jonnot sábat táile roi aññí hátiyar gole zaiyum boi keén óibo? Zettót tuñí hátiyar loi kodom mariba, jonnot zettót mazé tuáñr sábar fúañti fúañti jonnotot kodom maribo ya. Jonnot fúañti fúañti asé. Tuáñre hoçé kiyé ceçar? Tuáñre kiyé ceçar? فقام رجل من البادية. Hádis ibár mazé Buhári Córifor rewayot. Manúic uggúa, hádis ibár zettót Abu Musa Acari hoiyé, endilla waz goródde mojolisottún manúic uggúa tíyai giyói. Ene rossul haya, manúic ibár sul sal sailé zindigi bór honi no báza de, hoóñinga sul, fool maincór dóil. Hotá buzí faron né? Tíyai hoódde, يا أبا موسى الأشعري، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا؟ Ó Abu Musa Acari, Allar nobiye tejarotor rasta yiánor mazé hátiyar loi, tolowar loi kodom rakíle jonnot tolowar sábar tole aiyé hoódde yián Allar nobiye hoiyé de yián tui fúinnos né? فقال أبو موسى الأشعري, Abu Musa Acari hoódde, نعم, hoódde ói Allar nobittú fúinnom. Héen zettót hoiyé, e ganor manúic íbaye, فرجع إلى أصحابه, híbattú uggúa faáti dhái asé, híbaye dháit aiccé. Dháir mazé hoódde, أقرئ عليكم السلام, ó báiyain ókkol, assalamu alaikum, tuáñrare uggúa mukil dilúm, salam dilúm. Ibá ahéri salam. Ibá ki salam? Ahéri salam. فكسر جفن سيفه. Hiyar fore tolowar zibá niki dafor mazé gólai raké, tolowar kiyót gólai raké? Dafor mazé gólai raké. Tolowaror daf kúli félai, hé hom báñgi félai. Toloware uidda gorí dóri félai engorí. Zeilla niki añára átiyaror kep tulí baade kepore engorí dóijji, héngorí dóri félai. فمشى إلى سبيل الله، فمشى إلى العدو فقاتل ثم قتل. Hiyar fore hé durot tolowar loi ducmonor mukabalat giyé, ducmonor mukabalat zai, jan tur mehénnot goríyore, nizor jan adde, nizor mal loi jihad goijjé. ثم قتل. Hiyar fore ki ói giyói? Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Te endilla sáhabaye keram ókkole Allar nobiye hoiyé de hotá ókkol inore suke zeén deikké, hane zeén fúinne, héen yokin goríyore nize nize amol gorí duniyattú kiyamot foijjonto anewala ummotore dahái giyé ki no za? Te e Allar rastar mazé héndilla gorí jihadolla niyeli de manúic ibar fúañti fúañti, ene tolowaror fúañti fúañti ki táke? Jonnot. Ki táke de? Jonnot táke de. Héndilla jonnot táke de. Héen jonnotore fúañti fúañti liza de amol. Hían foitto zon zon zai faribálla beggún toiyar asé né? Keén óibo? Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar dorbaror mazé e Kuranor mojlis, wazor mojlis, ibá eddur dami mojlis, eddur dami mojlis. Mojlisor mazé keén gorér sai goi bóle hoi, fakot mazé tíyai roiyé de manúic, e manúic ibár gunáre Allah taala maf gorí di felaibo. Ya, foro alhamdulillah. Tóile mojlis ibár dam né naki bedam? Muúmikká asé de ayat iyanor mazé endilla mojlisore incállah dam di zaiyum né naki fir di zaiyum? Allah taala añára beggúnore dam di zaibálla, Allah taala beggúnore muúntu di zaibálla, kodor gorí zaibálla, gom gorí han lagai, dil lagai, demak lagai, fúniyore yad gorí zaibálla, hí mutabek amol gorí zindigire fit gorí zaibálla, Allare razi gorí koborot zai faribálla, Allah beggúnore toufik enayet gorouk. Te añára beggún boiyí, mojlis ibáye hodún adobore sa. Mojlis ibáye hodún ki sa? Adob sa. Toi adob saát dóti gile añára mojlisor adobore saát de yían di zaiyum né náki no zaiyum? Tóile adob sailé cúndor gorí adobor sáñte boá foribó, baáre fakká faikká no fúna foribó, dil lagai, han lagai, demak lagai, tinnán cis lagai fúna foribó. Incállah fúni faijjum? Hoón cis lagaiyum? Fastami'u lahu. Allah Kuranot hoódde, estema, ar uggwá asé de sema, dui kisimor cobdo Arabir mazé. Sema mani kaan laga kar sunna, cúda han di fúnon. Estema, kaan, dil, demak, tino ko laga kar sunna. Han, dil, demak, tiniyan lagai ki goron? Fúnon. Allaye e Kuranor de hádisor hotá, Kuranor hotá, Kuranore tinnán cis lagai di fúnibálla hoiyé, yían óilde Kuran fúnonor adob. Hoón cis? Tinnán cis. Tinnán cis lagai ze fúnibo, manúic íbare waze Kurane nofa goribo. Ze honíke tinnán cis lagai no fúnibo, han lagai fúnibo, Allaye manúic íbare Kuranor hádisor hotá loi laf no gorí ulda nuksan goribo. Héntoile hoón cis lagai fúna foribó laf gottí? Ki ki? Bara bale, ki ki? Kan, dil, demak. Tinnán cis lagai di fúnile kolobot yad ó. Kolobot yad óile yían motabek amol goríbolla toufik ó. Thík né bethík? Hoóde waazot gilí bella, hoóde tuáñra de hoóde murokko manúic, tuáñra waaz duwa zode manúic né, saát duwanor mazé binná waaz fúni hoódduwa. Toi waazot gilí beça añára zani faillám, toi ki hoiyé ekká hoó sena. Hoóde ki hoiyé hoití ere, Kuran hádis 1.5 gónta hoiyé de, 1 gónta, 1.5 gónta hoiyé de. Hoiyé de ói 1.5 gónta, héçe hoiyé de toi ekkán hoó sena beça. Ki hoití doriya, doriya in, dóijja, eçe in. Címa nai fán, hé, hoó hoóde aijja waaz. Ki yad goijjé de? 1.5 gónta, 1 gónta, doriya, címa nai. Hoón yad goijjé? Sairgán. Sára rait waaz fúnile hé waaze laf goríbo né gunári goríbo? Toi fuainde waaz fúni laf kela no goré, hoóde héngori waaz duwa fúnedde, héngori honó keda faida no de, bet kela táigiyé de. Hé, fañs ottó nomazor azan dile te mosídor uzu no zai, mosídore fiddi hoóde ikká hoikká za git ganar uzu za. Héngori waaz fúni baade yó kene nila, waaz kile fúinne de, hane fúinne de, waaze laf goré. Waaz hoón cis loi fúna foribó? Tinnán cis, aijja lóti demakot yían yad raikkúm. Kitabul Elme, Imam Buhári rahmatullah alaihi Kitabul Elmor mazé eggúa bab baindé, Buhári awalor mazé, Babul Elme Koblal Kowle wal Amal. E bab ibár tofsiror mazé, tocrír mazé, Hozrote Sufiyan Suri rahmatullah alaihi lekédde, Kuran ar hádisor hotáre tinnán cis lagai fúnon nan foroz. Hoón cis lagai? Tinnán cis lagai hoó fúnon nan foroz. Han lagai, dil lagai, demak lagai. Hé tinnán cis lagai zodi fúinne dóito gile, yad táke, yad táile, hé motabek íba yá amol gorí fare. Amol gorí faille manúic íba moot foijjonto Allar narazigittún basi fare. Allah razi óde endilla amolor mazé estekamot tái fare. Allah taala añára zedún báiyain waaz fúnibolla aiccí, fottí zon zonore moot foijjonto Kuran ar hádisore dil di, demak di, kolob di, tiniyan lagai diyóre fúnibolla beggúnore toufik enayet gorouk. Céla fúni faribá né? Allah taala añára beggúnore fúnibolla toufik douk. Toi añár thaim óiye de 1.5 gónta ba. Aññí onorár sámnettún uggúa Kuran Córifor Súratus Sof uggúa ayat foijjí, yárfore Buhári Córifor tú uggúa hádis foijjí. Aññí acá gorír Kuran Córifor zeddúr fari eddúr torjoma de tofsiroré onorár muúntun pec goijjúm buli, hádisor torjoma de tocriré onorár muúntun buzáiyum buli, Allah taala onorá dua goró, Allah taala añáre aññí foijjí de ayat adde, foijjí de hádis inoré sáf sutura goríyoré, buzáiyoré, buzíyoré, ín motabek amol gorí, Allaré razi gorí, Allah añára beggúnore hoborot zai faribólla Allah taala añára beggúnore kobul gorí louk. Te añáre mouzu diyé de jihad. Añáre mouzu diyé de ki? Jihad. Lofzó jihad Kuranor mazé 44 motto lofzó íba jihador lofzó aiccé, bi ikhtilafil aqwal. Jihad, jahad, juhud. Hoçilla asé cóbdo? Jihad, jahad, juhud. Juhud, کوشش کرنا۔ Ki goron? Jihad, مشقت اٹھانا۔ Jihad, قتال کرنا۔ Hoán mani? Tinnán mani. Allah Kuranor ayat ibát mazé hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó arang asé de manúic ól, ó iman asé de manúic ól, iman ola ól, arang ola ól. Allaye imandaroré dhak mari hoódde. Índure hoiyé né? Mura sagar de murung, Yuhudar de Nasara inoré hoiyé né? Haré hoódde? Iman zar kolbot asé, zar hañsé iman asé, e iman olaré hoódde. يا أيها الذين آمنوا, ó iman asé de manúic ól, ó arang asé de manúic ól, iman asá, arang asá, iman zattú asé, tattú arang táke, tattú ki táke? Arang táke. Allah hoódde, هل أدلكم على تجارة, tuáñrare añí eén ekkán códori tuáñrare dahái diyum né ya? Arang asé de ítarare dahái, haré? Arang nái de ítare hoibó né? Ara, tottú de arang asé bella, dhoóñr dhoóñr códor ókkol bicí zane de ítara hoó gaiyér. Ar na fakka fakka re ebbeça mosjidot nuwaz fori fori háñci solor dóil. Tottú de arang asé bella, hoó de asé to, to buçát ká felaibi né iín? To keén goittó hoódde? Ó bazi, yián tu añár fúañti añí ekkán toré eén tejarot dahái di, códori dahái di, buçát kábi de. Ó bái, eén hoilé manúic zibáttu arang asé, híbaré zodi ekkán laf ola códori dahái dile buçát kábi de eén hoilé, te górot mazé gúm zai faribó né? Hoó. Kiyá? Tejarot códorir laf zettót daháiye, laf zodi bicí daháiye de óite gile, híte górot mazé zaiyóre laf hín dilot aiyóre tattú gúme dóribo né náki ta asé te gúm zai faribó? Gúm no dóribo. Allah Robbul Izzot e nizor bonda ókkolore hoódde, ó mor imandar bonda ól, ó arang ola bonda ól, tuáñrare eén ekkán tejarot, eén ekkán códori tuáñrare dahái dim né ya? Ki dahái dibo Allaye? Códori dahái dibo de. Tejarot mani buzódde no né? Arobi hotá añára yó estemal gorí. هل أدلكم على تجارة, tuáñrare ekkán tejarot, tuáñrare ekkán códori dahái dim né? Zindigi fúrai felaiyó, dari fakai felaiyó, suke no dekór, hane no fúnor, lorir dóri añça forer. E thaim ibá aái foóñice goi duniyar códori goittí goittí, duniyar códori goittí goittí códor boni boni, duniyar mazé hoós códori goillá, e duniyar mazé cúna códori goillá, e duniyar mazé bañc códori goillá, duniyar mazé fan códori goillá, duniyar mazé suwari códori goillá, e duniyar mazé, mane, Allah kun duan códori goillá, e duniyar mazé mac códori goillá, duniyar mazé gusto códori goillá, bibinno duniyar mazé códori gorí gorí tuñí uggúa códor boni boni Allah diyé de háyat yíanoré fúrai felailá. Allah hoódde, ó arang ola imandar bonda, mui ekkán hono tuáñre lafor códori tuáñre dahái dim né ya? Ehón Allaye tuáñlla códori goríbolla hoódde ya. Hone hoódde códori goríbolla? Etodin de duniyar mazé tuáñlla códori duniyalla goillá. Allah hoódde, añár fúañti hono tuñí códori goríba de, héen ekkán códori dahái diyum né ya? Te añára Allaré ki hoiyum? Ó Allah, hámaha ki gorí do? Naam, ó Allah, añáre códori yián ki goró? Dahái do. Añára hoiyum ki no hoiyum? Naki añára, ó Allah, añára tor manúic né, tolla códori goríbar de manúic. Añárar ín añára códori gorí, ore añárattú fiçót san zar goi. Añí to tuáñr códori hoñtte gorír, hone hoiyum né? Ere fara fara en hoó de hodún asé. Allaye códori dahá de, hé códori mazé foittó zon zon cíyar bolla toiyar asó? Foittó zon zon cíyar bade át tulo sai. Allah, añára beggúnor át tularé kobul gorí lo. Ó Allah, tui añáráre zekkán códori dahái dor, hé códori yíanoré nofáre gom gorí buzí, hé nofá inor zouk, zouk ar de cóuk foida gorí, hé códori mazé lami faribólla, códorire mukammol doror gorí duniyattú kamiyabir sáte zai faribólla, Allah añára beggúnor kobul gorí lo. Héndilla códori dahá de Allaye añáráre, hoiné? Códori gán tuáñráre dahái dim hoi, códorir laf boyan goijjé de ayat ibár mazé sówan. Códorir laf hoón? Sówan laf boyan goijjé. Aijjó códori ki no hoó, códori ki no hoití, Allaye laf ekkán hoói diyé sówanottú ekkán. Códori aijjó dahái diyé né? "هل أدلكم على تجارة", tuáñrare ekkán códori dahái dim né ya? Hodo códori honnán, aijjó no hoiya, hoibo, mogor códori dó dahái no diti, Allah hoódde, hodo códori laf ókkolor bútore, hoóile cúrur mazé ekkán laf no lobi né, hoódde laf yián honnán, "تنجيكم من عذاب أليم". Allah hoódde, foóila ek nomboror códori laf óilde, e kiyamotor maçot mazé manúic ókkol koborottú uçí uçí maçot za foribó de októt mazé, sokto azabot fori zaibó de októt mazé, e sokto azabottún foóila cúrur mazé ekkán laf óilde, e azabottún rahi ói, e azabottún hálasi ói zai faribi. Foro alhamdulillah. Códorir foóila laf, manúic koborottú uçí hoçé zaibó de, hácoror maçot zaibó de októt mazé maincóre Allah taalaye doccúa jomat goríbo, hoó jomat? Doccúa jomat goríyore koborottú uçí manúic ínoré hoçé loi zaibó? Hácoror maçot. Hozorote Muaz ibni Jabal rodiyallahu taala anhu tofsire Sáwir mazé lekédde, "يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا". Koborottú manúic uçíbo, uçíyore manúic hácoror maçot zaibó. Maçot zaibar cómot mazé manúic ókkol zaibar cómot dhái dhái zaibó bóli. Manúic ókkol keén zaibó de? Dhái dhái. Añára ekká diyan diyum. Onoráre hoiyí de, han, dil, demak. Allah beggúnore kobul gorúk. Hoó dhái boni zaibó de? Doccúa dhái boni zaibó. Hiyár fore areggúa dhái boni zaibó. Híba loi de hoó iya 11 dhái, doccúa dhái zin asín. "تنجيكم من عذاب أليم". Sokto azabor mazé mubtola ói, koborottú uçí uçí Allah hácoror maçot loi zaibó. Doccúa dhái ín beggún hácoror maçot zaibó. Uggúa dhái Allah taala e sokto azabottú Allah taala nejat dibó. E nejat dibó de manúic honnún? Hoóde ze maincé niki duniyar mazé añí códori dahái dilam de, e añár ummoti códori boniyóre, códor boniyóre koborot aiccé, manúic íba doc dhái no góli, híbar izzotor sáte, e becabecí, ene Allah taalar hañsé nobi adde, héndilla rosul ókkolor dhoilla, héndilla, hén naz o niyamotor sáte Allah manúic íbare e hácoror maçot zaare nosib gorí dibó ya. Doccúa dhái goríbo. Héçe eggúa dhái óibo de, "منهم على صورة القردة". Eggúa dhái, zetará duniyar mazé Allaye códori dahái diyé, códori yián kobul no goré, Allar fóti códori no goré, íkkat mori giyé goi. Ene Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "يحشر عشرة أصناف يوم القيامة قد ميزهم الله عن جماعة المسلمين وبدل صورهم". Allar nobi hoódde, Hozorote Muaz ibni Jabole fusár loiyé de, "Ya Rosulullah, koborottú manúic uçí uçí hácoror maçot zaibó de, dhái badibo hoódde, yián de buzí no faillám." Héen de to fusár loiyé, Allar nobiye Muaz ibni Jabalore hoódde, "لقد سألت عن أمر عظيم", mottú bicí dhoóñr ekkán cizor sual goijjós tui. Etó sual keén goillí? Rosulullah ثم سال عينيه باكيا. Hiyár fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sukor, diri sukor faní bái bái dari bidi zargói. ثم قال, hiyár fore hoódde mor ummotore doccúa dhái badi azabor mazé mubtola gorí, héen azabor sáte hácoror maçor mazé loi zaibó. Héçe foóila cúrur mazé dhái loi zaibó de íbare, hítara sokolore على صورة القردة, beggún bañdur banai félaibo Allaye. ومنهم على صورة الخنازير. Dui lombóror jomat, dui lombóror dhái, muúntu areggúa dhái zaibó de, hín beggúnore Allah taala cúor banai félaibo guzar Allah taala. Ó bái, honikka bañdur ó de yián, honikka cúor ó de yián, honikkattú kúci laibo né náki perecan laibo? 3 lak tiya loc, toré eggúa añára bañdur banai. Honikka razi óibo né? Kiyá? Bañdur adde cúor ódin, sóbse januar ókkolor bútore héttinaró ódin. Ar honikka asé né? ومنهم منكصون رؤوسهم على أرجلهم ووجوههم يسحبون عليها. Areggúa dhái, Allaye koborottú tulí azabor mazé mubtola goríbo de. Matare mikká gorí, théngor uore mikká di, héndilla gorí matá loi añçá añçá loi zaibó. Hoó dhái. ومنهم عمي Yó taraddudun, ar uggwá dhai Allah taala taré íbattún e suk lofélaibo, añdá banaiyóre ki goríbo? Hácor goríbo. Hácoror maçor torof rasta no sinibó, ebbar ikká, ebbar ikká. Fírista ókkole luwar boltú loi fuñsá de ekké de ekké de loi zaibó. Abar ekká ekká azab de beci azab. Hoó dhai, fañs lombor dhai, wa minhum summun bukmun la ya'qilun. Fañs lombor dhai, nafahám óibo, buk óibo, matiyo no zanibo, haneyo no funibo, mogor ezzonore ezzon dekíle sinibo. E thittú hozon foijjé endilla, tuiyó e thir, muiyó e thir, tuiyó nafahám, muiyó nafahám, tuiyó buk, muiyó buk, ezzonore ezzone sini faribo. Hoó dhai, fañssúa. Só lombor mazé, wa minhum yamzuguna alsinatahum fahiya mudallatun ala sudurihim yasilul qayhu an afwahihim yatakazzaruhumul jama'u. Ar uggwá só lombor dhai, ítara zillán Allah taalaye niyalai sinare duzani dibo. Zil eddúr niyalai no óibo, zile golaito saibo, golai no faribo, golaito no faribo, sabai siri felaito saibo. Sabaile zeto saba héto zilottú ki ókkol no elibo? Fuñs ókkol, faní ókkol no elibo. Bañcor lata eni faribo. Ekka ekka azab ne beci azab? Hoó ya? Sówa. Háat lomborot, wa minhum muqatti'atu aydihim wa arjulihim. Háat lomborot dhai, koborottú uçíbo de ibáre Allah azabor mazé mubtola goríbo. Hátar de thénge haçi, mazola bana félaibo, añçi no faribo, háto nái, théngo nái, mazola ókkol zendilla niki, naddi naddi zar, naddi naddi zaibo. Ekka ekka azab ne beci azab? Hoó ya, háto ne? Ancto lomborot dhai, wa minhum musallabuna ala juzu'in minan nar. Ancto lomborot mazé ar hodún manúic koborottú tulí oinor súlir mazé gañtí. Abar kiyót? Oinor súlir mazé gañtí koborottú hácoror maçot loi zaibo. Azab beci ne cóñço? No lomborot, ancto lombor ne no lombor? No lombor. Wa minhum ashaddu natanan minal jib. Ar uggwá jomat koborottú uçíbo, gattú bac uçíbo de, bacolla, mora bacolla, hono kiyé dhaki zaito de, dhaki zai no faribo. Bac uçídde, morar bac, foñsa bac. Abar foñsa bac uçídde, mora bac uçídde, híyan maincé, híyanore, híyan dhoóñr azab ne cóñço azab? Héndilla azab óibo. Hoó ya? 10 lomboror jomat, wa minhum malbusuna jalabib minal kuturan sabighatun min juludihim. 10 lomboror jomat koborottú uçíbottor híbar gaar mazé Allaye uggwá gotgorar de kuldharor zubba uggwá gaat diya dibo. Zubba híba gaar samore sák gorí híza félaibo, héen furibo, héndilla azab di koborottú tulí hácor maçot loi zaibo. Hoó e jomat ya? Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ókkol, zodi tuáñrattú héndilla azabottú basito mone hoó de tákile, hén azabottún basaibó de manúic honnúa, zibá añár fúañti hodé códori goríbo, hé códori goríya manúic híba azabottú basi faribó ya. Códori hoó aijjó noó de, laf ekkán boyan gorí diyé. Ekkán ki boyan gorí diyé? Laf boyan gorí diyé. Héndilla códori ela hoór. Códori goríbolla hoilé cúrur aram. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek nombor aram, Allah de Allah Rosulor sáte ekkán iman. Onoráttu aram asé né? No mate. Asé. Onoráttu aram asé né? Allah loi códori goríbolla. Allah óilde tajer, Allah óilde kinoiya, añára óilam de besoiya. Añára óilam de ki? Besoiya. Allah ki goróiya? Kinoiya. Hoó de Allah kinoiya de yián hoçé faiyó? Suratut Taubar mazé areggwá ayat ókkol de, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah taalaye kinne hoó de, Allaye ki gorí félaiye? Kini félaiye. Héndilla Allah óilde kinoiya, añára óilde besoiya. Te besa kina goríbar cót códori goré de, códori hoó de, ar mazé ki lage? Aram lage. Allah hoó de aram óilde, "Tu'minuna billahi wa rasulihi." Maiki beci ki gorór ze? Maikin bála no, gola taner de añáttu, hoito boro den gorí hoi no faris. Gola beci taner maiki. Óine ze? Héen óile Allah hoódde ek nombor aran, Allah de Allah Rosulor sáte ki raká? Iman, iman. Ekkán óilde ki? Iman. Dui nombor mazé ki? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Dui nombor mazé aran diyan cic laibo. Hoóde tuáñra nizor jan adde, nizor rot, zati zati jan. Rot hoódde ane hoóila goríba. Goittí, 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 duk goittí, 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 goittí. Ahéri rotor duk hone goríbo? Jane. Ki goríbo de? Jihad hoódde duk gorá. Duk goittí, goittí, hoóila áte gorér, thénge gorér, hane gorér, suke gorér. Goittí, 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 duk goittí, goittí. Intehai dorozar duk. Ziyánot za, híyanor mazé ki zagói? Jan zagói. Híyanor nam óilde ki? Jihad. Híyanor nam óilde ki? Allah hoódde, e nizor mal loi, nizor jan loi, Allar rastat, mui demak diyum, nizor mal, nizor jan, diniyan loi, ene, imannan loi, hone asis? Ekkán óilde iman, arekkán óilde tuáñr jan, arekkán óilde tuáñr mal. E tiniyan códorir de asé ki aran? Hé tiniyan loi hoóde Allar rastat zaiyóre ki goró? Hóssa goró goi. Fi sabilillah ówa foribó. Ki ówa foribó? Demakot gom gorí raikkúm. Fi sabilillah, la fi sabilid dunya. Kiyór no? Duniyar rastalla no. Kiyór rastalla? Allar rastalla. Allar rastat niyolo. Niyoli, nizor thiañ, nizor jan, imannan loi, héçe ki goró goi? Hóssa goró goi. Yían óilde añár tejarot. Hían har tejarot? Allar tejarot. Buzí faijjó né onora? Allar loi tejarot goittí ekkena iman laibo. Dusra nombor mazé nizor jan adde, nizor mal loi Allar rastat niyoliyóre, íinoré ki gorá foribó? Hórsa gorá foribó. Nizor rot hóssa, duk hóssa, jan hóssa, mal hóssa, hían Allar rastat zodi tuñí zaiyóre niyoli gorót dóiti gile, hían har códori? Allar códori. Toóu Allaye códori yían goillé añáráre ekkán laf óna deháiye, arekkán ki laf? Laf arekkán ki? Dui lombor laf, يغفر لكم ذنوبكم. Allah hoódde, ó bonda, zettót mazé códori yían gorá cúru dibi, aijjó mori zoi foribó no hoó. Códori yíanot zettót kodom rakíbi, códori yíanot mazé zettót mazé rastat uçíbi, foóila dui lomboror tor laf óilde, tor fura zibonot zedún guná goríbi gorgói, zeén guná goríbi gorgói, zahiri guná, batini guná, kobira guná, sogira guná, dhoilla bodhoilla guná, hátor guná, théngor guná, sukór guná, córomgar guná, ene fikiror guná, zedún guná goijjós, ín foóila dui lomboror mazé tor tamam guná beggún maf gorí diya zaibo. Ya, foro alhamdulillah. Yián ho lomboror laf? Lorai Allar rastar mazé aijjó uiththó de. Aijjó Allar rastar ki goijjó de? Uiththó de aijjó. Aijjó mori no zagói. Aijjó kiyó no zagói? Mori no zagói. Ende Allar rastar mazé códorir nam bandi Allar rastar mazé uçí faijjó ottór, Allaye tuáñr fura zibonor guná Allah maf gorí diyé, foro alhamdulillah. Hozorote Abi Abbas roziyallahu taala anhu rewayot gorédde, Buhári Córifor rewayot, عن أبي عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغبرت قدماه حرمه الله على النار. Códori yián, Allaye yián códori dahá diyé, códori yián eén códori de, códori yián mazé tuñí kodom raikkó, fañs tik duan kúillo, fañs tik códori mazé tuñí kodom raikkó, kodom raikkó de kodom íbar mazé añára rastattú aittó, faárottú aittó, Sórattú aitto, fúñçottú aitto, horolittú aitto, faáror tullattú aitto, dhálattú aitto, zettú añçiba añço goi, códorilla aitto, zodi añçar zoriya tuáñr théngor mazé zodi dúil baijjé óile ki bazile? Dúil, dúil. Eén dami códori, eén dami códori, e códori yíanor mazé tuñí kodom raikkó, eéngorí théng diyó, théng diyar mazé tuáñttú théng diyó de yíanor zoriya ki boijjé? Dúil boijjé. Dúil yían endilla dami, eén dami. Allar nobi formadde, hóde manúic íbaré, zodi manúic íba híyar fore códori gorí baade, manúic íba zodi guná goitte goitte jahannamot za foredde óito gile, harramahullahu alan nar. Hóde manúic íbaré Allah taalaye dúil ín baijjé de yíanolla, dúilor zoriya Allah taala manúic íbaré jahannamor ooinoré manúic íballa háram gorí di félaibo. Foro alhamdulillah. Bái, códori ekka ekka dami né beci dami? Códori yíanor mazé aijjó gorí tuñí furussan no óibo. Aijjó códorir mazé laimmo de, aitto de, hé durot dúil baijjé de, dúil ín eddú dami, hé dúil ín baijjé de yíanolla jahannamor ooin tuáñrlla buli háram ói giyói. Aw fi riwayatin, arek riwayator mazé aiccé de, harramahumullahu alan nar. Zeddúr dúil baijjé théng, héddur Allah taala manúic íbaré jahannamor ooinolla buli háram gorí di félaibo. Héndilla códori ódde yían beci dam, hé dami rastat uiththé bar, hé dami rastar mazé aitté de yíanolla dúil baijjé, dúil uddú ki ói giyói? Dami ói giyói. Hé dúil ínor zoriya manúic íba jahannamor ooinolla ki gorí di félaiye? Allaye háram gorí di félaiye. Te hé códori, híyanor mazé, hé lafóla códori, híyanor mazé fottí zon zon lamibálla toiyar asó né? Allah añára beggúnore hé códori yíanot lamiyóre, nizor théngoré, nizor jisimoré dúil no, gaa gagura loi loiyóre lal goríbálla Allah añára beggúnore toufik enayet gorouk. Maik loi beci duk fair. Maik beci ocánti gorér ze. E maike beci taner. E ín añárar muháddis sábe maik ibá loi beyan gorí farer, to hoi no farir. Gola tani félaiye, onora dekór. Buijjó né? Héndilla códori ma laf kom faiye onora. Hoó no ya diyan. Tin lombor Allah hoilde, ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah hoódde, ó banda ól, códori yián zodi tuáñra goijjó de óito gile, tin lombor laf, tuáñrare mui eén uggúa bagor mazé, eén uggúa bagizar mazé tuáñrare malek banai dim de. Ze bagiza bó cúana no, ze bagizar mazé mazé nahár ókkol asé. Faní ola bagiza, héndilla uggúa tuáñrare bagiza dim. Jonnotor bagiza hoódde íba, hondilla dibo de Allaye, códori goijjé de ítar bagiza uggúa dibo hoór. Ki dibo hoódde? Bagiza. Te bagiza dile, yián mazé uggúa gozom bagiza asé yián. Ki bagiza? Gozom bagiza. Hoódde bagiza dibo hoór, gozom bagizar dóil mittá fella. Héndilla gozom bagizar dóil, guittaiye, tuittaiye, ettór gas, hóro fiyara fudun, añçibálla rasta yó nai, ín kittó. Dilam mane hé nai no, bagiza héndilla no. Híba bagiza hondilla, Allaye arek ayator mazé hoódde, سدر مخضود، طلح منضود، ماء مسكوب، ظل ممدود، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة. Hoódde bagiza íba gozom bagizar dóil, héndilla bam bagizar dóil, héndilla ínor dóil no, hondilla bagiza. Hoódde e bagiza íbar mazé muktelef kisim, házar házar kisim ola, lak lak kisim ola, gula gala mewa zat ókkol asé de, héndilla gas ókkol asé de bagiza. Héçe bútore ekkán diyan añára sini fán Allaye hoói diye. Ebe beggún hoi faribó né hono? Jonnotor mazé ki ki gula asé de ín Allaye hoilé onora sini fán né? Añára sinnúm né? No sinnúm. Hétolla kessú sine de. Héndilla hudun gula gala hoggúa hoói diye. Hoódde سدر مخضود. Hoóde keñça sára boroi asé eçé. Keñça sára ki? Boroi. Eçé añárar duniyar mazé boroi gas asé. Hoóde gasót uçí no faridde. Boroi faikké diri, lal óiye diri, keñçalla hái de no fare. Hé hoó. Jonnotor mazé ziín bagiza asé, hé bagiza híinor mazé ki nái? Boroi gasót keñça nái. Sidirim talhim monzud. Kela gasór kela ókkol dibo. Kela hondilla? Ek hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, hañdir ore hañdi, ekkuare uçí meçit baijjé goi. Facebookor mazé udum bane mane no de. Inde añára suke no dekí, jonnotor inde hono no dekí. Hoóde uggúa hoó na hondilla. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kela hondilla, honíkkor hane yó no fúne, honíkkor dilot no guzore. Guzore no hono? Honíkkor suke no deké. Héndilla hañdir ore hañdi, héndilla kela bagiza. Híyar fore aró ki hoiyé? وظل ممدود, dhoóñr dhoóñr gas ókkol, gasór sába, bicí goóñi sába, mus sába ola, ene hé sába ola gas ókkol cúndor cúndor, héndilla bagiza. Híyar fore aró ki? Hé bagiza, cúana fella, وماء مسكوب, feréc faní ola bagiza. Ki faní? E fosa faní no, feréc faní tákibo de héndilla bagiza. Híyar fore Allaye aró hoódde, وفاكهة كثيرة, muktalef házar házar kuthi kuthi kisimor gula gala ókkol asé de, héndilla gas ola bagiza. Hoóde bagiza óileyo, hoóde añárar agottú zetará jonnot faiyé, hítara jonnot góliyóre, hái daiyóre, gas gusóla beggún sum gorí félaiye héndilla, héen hoói atikká ki goríbo buli? Hé? Ar na ummai dibo buli Allah hoódde. Ene, فاكهة كثيرة لا مقطوعة. Ki ói no zagói? Súilla ói no zagói. Bagizar mazé, fottí bagizar mazé gula, dóijja, gula loiyóre beggún enguri enguri dhuli foijjé. Héndilla bagiza. ولا ممنوعة. Ar bagiza, héndilla bagiza. Hono, hotodin baade hono, aijja lóti hái no fariba, hono góildo no dibo né. En buzibo buli, Allah hoódde, hono kisimor sek sára, hono kisimor ruk tuk sára, hono thala sára, hono fuk sára, en azadir sáte hái fariba de, hén bagiza uggúa tuáñrare diya zaibo. Hoóne, hoóne códori laf. Ekkán azabe azimottún nejat. Dui lomborot furor zibonor gunáre maf. Tin lomborot uggúa bagiza. Tin lomborot ki? Bagiza. Hén bagiza uggúa dibo hoór. Te hén bagiza loibolla, fura zibonor guná maf óibolla, kiyamotor maçor mazé sokto kisim azab dibo de, azabottún hálasi óibolla fottí zon zon toiyar asé né? Allah añára beggúnore, fottí zon zonore toiyari goríbolla, toiyari goríyore moot foijjonto hoborot zai faribólla Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Híyar fore sair lomboror mazé códori goríbo de manúic ibáre Allaye sair lomboror niyamot taitel dibo de. ومساكن طيبة في جنات عدن. Allah Kuranot formadde, ó mor imandar banda ól, zetará añár foti e códori dahái didde, códori yián zettót dóriba, sair lomboror mazé tuáñrare ekkán gór diya zaibo, ya ki diya zaibo? Gór. مساكن طيبة, pakiza gór. Beci paksaf ekkán bilding dibo Allaye. Hare? Mujahedore. Mujahed honnúa? Zibáye nizor jan loi, nizor mal loi, iman loi, Allar rastar mazé ki gorér? Jihad gorér. Híbare sair lomboror mazé ekkán ki dibo? Gór dibo. مساكن طيبة, pakiza gór. Ek sáhabaye Rosulullattú zai fusár loiyé, hoóde códori goríbo de ítarare gór ekkán dibo hoiyé de, górgan hondilla? Héen zettót fusár loiyé, e hádis ibár rewayat goijjé de Hazrote Imran ibne Husain roziyallahu taala anhu. Fusár loi ebar híbaye hoóde, hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, hoóde Allaye ziyán jihador zekkán códori zibáye duniyar mazé goríbo, híbare sair lomboror zekkán niki gór dibo hoiyé, pakiza gór, hoóde هي قصور من لؤلؤ. Hoóde yián ekkán Allah taalaye jonnotor mazé ekkán bagiza híba, ekkán lulu loi, lulu fattór loi ekkán ki baindé? Gór baindé. Hoóde gór yían lulur. Hoóde hotala. Hoóde في ذلك القصر 70 دارا من ياقوتة حمراء. Allar nobi hoóde gór yían 70 thala, fottí uggúa bildingor thalare lal yakut fattór loi ki goijjé, házaiye. على كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء. Fottí thalar mazé 70 gua, 70 gua kamara zumurut, háli zumurut loire ki goijjé, házaiye. Górgan ki loi baindé dé? Lulu loi. Górgan hotala? Fottí thalare házaiye dé ki loi? Yakut, lal yakut loi. Fottí uggúa thalar mazé kamara hoó? Fottí uggúa kamarare házaiye dé ki loi? Zumurut. Ene ail zumurut loi. في كل بيت 70 سريرا. Fottí uggúa kamarat 70 gán, 70 gán falong asé. 70 gán ki asé dé? Falong asé. Sáda falong táile óibo né? Hoóde على كل سرير 70 فراشا وفرش مرفوعة. Kuranor mazé Allaye hoiyé, فرش مرفوعة. Fottí ekkán falongot 70 gua, 70 gua gadi asé. Hoó gadi? 70 gua, 70 gua gadi. Te gadi hodún 70 gua, 70 gua kamarat félaille, gadir uore kessú no táki háli óile, ene gadi hín de de ítattú gom laibo né bezar laibo? Hín códori goillám de ói, edún gadi hodún, edún kamara, edún thala, ín kiyólla, hoibo ki no hoibo? وفي رواية أخرى, Allar nobi hoódde, على كل فراش زوجة، في كل فراش زوجة من حور العين. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor mujahid banda ól, fottí uggúa bicánar mazé Allah hoóde fottí zonolla uggúa uggúa húre aina e bicánar uore tuli rakíbo, ya foro alhamdulillah. Bagiza yó faila, gór ókka faila, kamara yó faila, gadi yó faila, fottí gadir mazé uggúa uggúa hoinna yó faila. Laf óiye né gunári óiye? To bat, tat, bat kore. وفي رواية على كل بيت 70 مائدة. Arek rowaitor mazé aiccé dé, fottí uggúa kamarat 70 ganor dóre ki bicaiyé diyé? Dostorhána bicaiyé diyé. Fottí ekkán dostorhánat على كل مائدة 70 لولا من طعام. Fottí uggúa dostorhánar mazé, ekkán ekkán dostorhánat 70 kisimor kisimor Allah taala tuáñlla hánare háibolla toiyar gorícce, mujahid ókkol bóli, foro alhamdulillah. Isab gorí sai dé, kuthá yián ho thala? 70 thala. Ek thalar mazé kamra hoó? 70 gua. Zorob di so, hoó so. Fottí uggúa kamarat falong hoón? 70 gan. Zorob di so, falong hoón? Fottí uggúa falongot 70 gua ki? Gadi. Zorob di so, hodún so. Fottí uggúa gadit uggúa uggúa ki? Bou. Uggúa uggúa ki? Bou dibo de. Ar bou dibo de bou yó. Ín biyata miyata, bura tura, añára fisóttu zaidde ítara, faiyon din bocó zaibo ella, duniyar fisí mikká moridde manúic, códori goillé yó, ín bocó ya mikká ói zaibo ella bou, kella duniyar las mikká ói hísabe. Hén bocó zaibo no? إن للمتقين مفازا حدائق bade وأعنابا وكواعب أترابا. كواعب، كواعب مشتق من الكعب. Kawaib hoódde kaborottún mustak. Kábun hoódde théngor surgirar uiththá zibá ki asé? Surgirar mazé uggúa uiththá añddi nái. Ebbe leça hoddír maincóttu uddúa añddi honó muinna né? Namate wa. Bicí honó muinna né? Ikkiní gorí uiththá de. Allaye hoódde, gom lagán tuáñrattú hondilla soóna, tuáñrattú ziyán, tuáñrattú gom lage, híyan hone zane? Hoódde mottú gom lagedde yían Allaye óttan no zani. Moloi sáb tarare ekká buzái hoilé gom Allah, Allaré hoóman. Hono hé hoó foribo né hono? Bou hondilla forana lagedde onorattú hone zane? Allaye hoódde, ze honikka ruwati jihador ze ekkán tejarot asé, e tejarot yían zettót mazé tuñí áte dóriba, tuáñre 70 tala bilding diyum, e foittókkán talar mazé 70 gua kamara diyum, e foittók kamarar mazé 70 gán falong diyum, foittók falongor mazé 70 gua bicána diyum, foittók gua bicánar mazé eén uggúa húre ain diyum de, hoódde ze húre ain ibá aijjó bodda bor biçi ói no zagói, aijjó gura, zibá aijjó dhoóñr óibar dháke zadde, zibár sina, hoódde tuáñrattú théngor mazé surgirar añddi zendilla uiththé, e héndilla sina uiththé de, hé rokomor endilla endilla tuáñrare e bicánar mazé húre ain diyum, foçó alhamdulillah. Híba honódin ki no óibo, bura no óibo, híba illa táibo de. Héçe bura óibar asé né hono? Héndilla Allaye ze ekkán tejarot dahá diyé, hé tejarot híyan, híyan tejarot ki ekka ekka dami, náki bout beci dami? Hén bout dami cis híyanore foittó zone tejarot híyan goríbolla onora beggún toiyar asó né ze? Náki añára hodún suke no dekí ehón? Añárattú añçu no kéla, añára to 50or baáre gilam, 40 furai dite hoódde añára 40or baáre gilam, inde yong ókkolor ham, hoicca ókkolor ham, hítara na goríbo de. Hone náki hoiyúm né? Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zedún larái giyé beggún 50 bosóror baade, ya, ho bosóror baade? Allar nobi 60or uore, 63 bosór óiye de októt uddá larái giyé. Ho bosórot? 63 bosór óiye de ítara ki hoó zaiba né? Hoó na, no mate. Ar hodúne hoódde añáttu théng no sole, añí leng mikká. Hózorote Amor ibne Jomu roziyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rosulullah, eén lafór códori ban añár fua dinuwai goillón né, añáttu yó laf ká foribó to." Diyé bazabazi. Fuainde hoódde, "Ya Rosulullah, íba leng manúic, híballa, híba no zaibó, añára zaidde no hoódde né." Bazabazi diyé, bazabazi di di góror mazé bou fúinne. Hone? Amor ibne Jomur bou fúinne, lengera asé abar. Tejarotor laf zettót hoiyé, híba zaibolla toiyar ói giyói, leng óile ki óiye, endilla laf gorí faille. Tóile Amor ibne Jomu górot zai, zettót larái zaibolla buli toiyari gorér, bouwe hoódde, "Tuñí lengkuçu uggúa, ki zat goródde? Ín tuáñlla dórer né?" Jihadi ki hoiyé, "Tuñí lengkuçu uggúa re." Hara hoódde? Te ibá besara dil mon cóñço gorí félaiye. Hoódde, "Aññí zaiyum, aññí Allaye Allar fúañti tejarot goríbolla dhake der zaiyum. Allah tajer, aññí íbar fúañti tejarot goijjúm boi." Héng hoói góttu neeli beccót. Hát tuli Allaré hoódde, "Ó Allah, mui góttu tor tejarotor rastar mazé kodom rakomor. Ó Allah, tejarotor zomot de muún diyóre. Ó Allah, tejarotor zomot de tumore, e tejarotor zagattú more fiddí górot mazé no anis." Eén hoóiyoré át tuli dua gorí félaiye. Zettót mazé jihadot giyé goi, jihador mazé Allah íbare cahádotor doroja nosib gorí félaiye. Cahádotor doroja zettót nosib gorí félaiye, sahabaye keram ókkole zettót lac ókkol tulto giyé, uñçot gorí lac górot aníballa, héttor mazé Hazrot Amor ibne Jomure zominottú engori loiyóre uñçot tuli no fare, boro giyé goi. Ki ói giyói? Boro giyói. Beci boro giyói. Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, leng uggúa accíl de íbare tuli no farir, keén goittám?" Hoódde, "Tin sair zone dóri zo zai." Tin sair zon no, gattú gam neeli añára dóiya larái ar uggúa goré honi. Tuli no farir de añára. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hode góttu aibar cót, hode ibá góttu neelibar cót mane hono hotá hoille soya. Héttor mazé Amr ibni Jomur bóle hoódde, "Ya Rosulullah, mor zamaire mui zettót mazé jihadot no zaiyó, tuñí leng manúic jihadot no faribá hoiyóm." Héttor mazé hát tuli dua gorédde, "Ó Allah, Allahumma la turudduni ila ahli." Ó Allah, muúm zende zagattú more fir diyóre tui more górot no anis. Górot no anis bóli ki goijjé, dua goijjé. Allar nobi Rosulullah hoódde, híba zettót mazé tejarotor rastar mazé théng di felaiyé, Allar arcó lori giyé goi, ki lori giyé? Aijjó lorai de no goré, dua kobul goré de Allaye. Aijjó horé, no mate wa. Aijjó górot, zettót mazé Allaye hoódde tejarot yián, zettót mazé cíyar diyóre, zettót mazé kodom diyé. Ene, mujahid ki kadam par Allah ki rahmat ka nuzul shuru ho jata hai. Zettót mazé mujahid Allar rastat neelibálla théng zettót dibo, Allar nuzulot, Allar modot, Allar muhabbot, Allar borkot híbar uore aá cúru ói zaibo goi. Hotúnot? Hotúnot cúru óibo? Neelibar kodom rakíbar fúañti fúañti cúru ói zaibo goi. E Hozorote Abu Musa Acari roziyallahu taala anhu uggwá hádis boyan gorédde, "Sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, i'lamu annal jannata tahta zilalis suyuf." Hozorote Abu Musa Acari hoódde, Rosulle hoiyé de fúinnom, zettót mazé niki e jihador rastar códor íba, zettót mazé tuñí goríbolla toiyar ói zaiba goi, toiyar ói zettót mazé góttu, zettót mazé tuñí toiyar óiyore, engori foila cúruk kodom mariba. Foila cúruk ki mariba de? Átor mazé zettót mazé tuñí asleha loiba, átor mazé zettót mazé toluwar loiba, átor mazé zettót mazé bonduk loiba, bonduk loi zettót Allar rastar mazé jihador niyot gorí kodom mariba. Allar nobi formadde, ó mujahid, tui zettót mazé Allar tejarotor rastar mazé asleha dóriyoré zettót kodom raikkós, Allaye tor jonnotore tor dase hátiyaror sábar tole ami gólai diya, foro alhamdulillah. Hoçé gólai diye de? Aijjó lorai goijjé né? No mate? Lorai goríbolla hátiyar átot loi zettót kodom maijjé, jonnot hoçé aigiyói? Hoçé aigiyói? Hátiyaror sábar nise jonnot. Hoódde jonnot sábar táile roi añí hátiyar gole zaiyum boi keén óibo? Zettót tuñí hátiyar loi kodom mariba, jonnot zettót mazé tuáñr sábar fúañti fúañti jonnotot kodom maribo ya. Jonnot fúañti fúañti asé. Tuáñre hoçé kiyé ceçar? Tuáñre kiyé ceçar? Fakama rujulun minal badiyati. Hádis ibár mazé Buhári Córifor rewayot. Manúic uggwá hádis ibár zettót Abu Musa Acari hoiyé, endilla waz gorédde mojlisottún manúic uggwá tíyai giyói. Ene rossul haya, manúic ibá sul sal sailé zindigi bór honi no baza de, hoóñinga sul, fool maincór dóil. Hotá buzí faron né? Tíyai hoódde, "Ya Aba Musa Acari, a anta sami'ta Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hada?" Ó Abu Musa Acari, Allar nobiye tejarotor rasta yiánor mazé hátiyar loi, tolowar loi kodom rakíle jonnot tolowar sábar tole aiyé hoódde yián Allar nobiye hoiyé de yián tui fúinnos né? Fakala Abu Musa Acari, Abu Musa Acari hoódde, "Naam," hoódde ói Allar nobittú fúinnom. Héen zettót hoiyé, e ganor manúic íbaye, faraja ila ashabi, híbattú uggwá faáti dhái asé, híbaye dháit aiccé. Dháir mazé hoódde, "Aqra'u alaikum assalam, ó báiyain ókkol, assalamu alaikum, tuáñrare uggwá mukil dilum, salam dilum." Ibá ahéri salam, ibá ki salam? Ahéri salam. Fakasara jafna saifi. Hiyar fore tolowar zibá niki dafor mazé gola raké, tolowar kiyót gola raké? Dafor mazé gola raké. Tolowaror daf kúli félai, hé hom bála félai. Tolowaré uidda gorí dóri félai engori. Zeilla niki añára átiyaror kep tuli baade kepore engori dóijji, héngori dóri félai. Famasha ila sabilillah, famasha ilal adu, fakatala, summa kutila. Hiyar fore hé durot tolowar loi ducmonor mukabalat giyé, ducmonor mukabalat zai, jan tur mehénnot goríyore, nizor jan adde, nizor mal loi jihad goijjé. ثم قتل. Híyar fore ki ói giyói? Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Allar rastat ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Te endilla sáhabaye keram ókkole Allar nobiye hoiyé de hotá ókkol inore suke zeén deikké, hane zeén fúinne, héen yokin goríyore, nize nize amol gorí, duniyattú kiyamot foijjonto anewala ummotore dahái giyé ki no za? Te e Allar rastar maze héndilla gorí jihadolla niyeli de, manúic ibar fúañti fúañti, ene tolowaror fúañti fúañti ki táke? Jonnot. Ki táke de? Jonnot táke de. Héndilla jonnot táke de. Héen jonnotore fúañti fúañti liza de amol. Híyan foitto zon zon zai faribálla beggún toiyar asé né? Duniyar maze, fura duniyar maze Arkanor dhoilla, añárar woton Arkanor dhoilla, nizor woton, حب الوطن نصف من الإيمان. Decór muhábbot imanor oddók hoiyé. Ene hádis ibá zoif óileyo, yián ulamaye keram ókkole, mufassirin ókkole boyanor maze ibá ané. Decór ekkán kitabor ibá maha muhábbot, zendilla maar muhábbot, héndilla decór muhábbot táa foribó. Hén decór muhábbot tákile maar muhábbotor dhoilla, zeén maar kobor, zeén bafor kobor, dada dadi, nizor fut fita ókkol, ustad ókkol, cágirid ókkol, báiyain ókkol, nizor egena buccí ókkol, samaji ola ókkolor beci issá kobor hoçé? Arkanot. Hé Arkan yíanor maze, nizor wotonor maze, nizottú arottú zaa foredde óigile, arottú rasta honnúa zaa foribó? Jihador rasta, ze jihador rastare Allaye tijarot buli hoiyóre, Allaye añárare ki goijjé? Dawot der. Allaye tijarot goríbolla dawot der. Ar yián e rasta de, fura duniyar maze Arkanor dhoilla jihador fil honó mikká nái. Oinno oinno zaga ókkolor maze, añáre dhoilla bodhoilla koum ókkolor dormiyanor maze koum asé de inor bútore ektelaf ói zagói. Añára beggún Hanafi moslok ola. Óine naki no? Beggún añára ulamaye keram ókkol zin asé, hín beggún akabore Diyobandi ola. Beggún modorosa yó ekkuçilla, mosóid yó ekkuçilla, añárar rura yó ekkuçilla, añárar córiyot motin sola yó ekkuçilla. Añára hoto cúndor óito, añára beggún ekkuçilla óiyore Allar tijarot yián dóri, nizor wotonor maze zodi añára zai faijjí de óigile, añára nizor decóre zoldittú zoldi añára nizor decóre mosóid badi, modorosa badi, nomaz foribálla, endilla waz ere goríbálla, añárattú rasta yián maze arekkán asé né? Hé rasta yiánore sibi dóriyoré, nizor janat de malore iman loi kurbani dibálla, honó honó ete hastul sai. Naraye takbir! Naraye takbir! Ín ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ítara hontú boiccé, kursi hoçé, muúntu no boibó né? Boibó ki no boibó? Boiccé. Mojlis furon óiye. Hozorot Belal Haboci roziyallahu taala anhu doroza bái goille goi. Hozorote Umar roziyallahu taala anhu hoódde, Abu Sufyanore uth, fissá za. Uth, hoçé za? Fissá za. Fissá za, angalla, héen zettók hoiyé, fissá firi zadde hone hoóle de. Hozorot Belal MP né, foicá ola né, elóm ola né, cúndor né, mal ola né, hé decóitta né, híbar hándan asé né? Kessú nái. Uggúa azad manúic uddúa no accíl, íba gulam. Íba ki? Gulam. Híba góledde uá, íbare zaga diya foredde, hariyal. Ó bái, hariyal. Abu Sufyane hoódde, ki hotá babbaiya, tará hodúnolla buli diyé zaga. No di faren né? Hottún baade saádde Hozorote Solman Farisi roziyallahu taala anhu gólor goi. Hozorot Umore hoódde, aró fissá zo. Manúic aidde no dekór né? Keén hoiyé de? Aró fissá zo, manúic aidde no dekór? Ó baf, fissá saádde Solman Farisi. Solman Farisi Mokkar né? Hoçiya? Faresor. Híba yó gulam accíl. Híba ki accíl? Gulam accíl. Foicá asé né? Gór asé né? Gór dui théla né? Kessú nái. Hándan asé né? Kessú nái. Añárar hotá hoilé, añárar Rohingya hotár mazé hoilé héndilla duruttu aiyé de maincóre, baca manúic uá, hoó ki no hoó? Híba zettó taiyér, fissá zo ói. Itará lodda ókkol beggún hondú boiccé de, muúmut sithéri diya foredde. Hottún baade saádde, abbar hoódde, "Héi, aró fissá zo ói." Kiyá? Manúic aidde no dekóne, Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu gozor goi. Honnúa? Ó bái, górot soilla de, waz cáte aiyóre ekká fori zaito goi de, honnúa? Foicá asé né? Hándan asé né honó? Kessú nái. Gorib de, besara. Bazur mazé tali tuli lagaiyóre, honó dhíla Allar nobir fisé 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 táki, Allar nobi zade bákka de, yíanot zai duwa bákka, bana tana gorí ekkán mazé soli zargói de. Honnúa? Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu, boro muhaddes. Héen gorib. Itará hoódde mone mone endilla ken tal. Abu Huraira goi bari diya gor zaga, héen goi fissá giyé. Hotún baade abbar hoódde, aró fissá zo. Saádde Hozorote Suhaibe Rumi gozor goi. Íba yáttu fáçaiya. Honnúa? Endilla fissá zo hoiti hoiti, hítara cendárere de héçe giyói. Hoçé? Abu Sufiyanottú gairot ai giyói. Abu Sufiyan de, mane, "Walamma adkhalallahu alayyal Islam" hoiyé de manúic íba. Allah hoóde Islam mui ainnom né no, Allaye more ére golai diyé de hoiyé de. Islam keén goijjé de? Dóra foijjé de, uá hoçé laiyat dóra fori giyói íbar, zi uggúa harer asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or asé, nobir hóor óiye, e dóra fori giyói goi, jasusi goittó giyé de, ére dóijje. Dórar mazé hoóde, Allaye hoóde mor kolobot ki golai diyé hoiyé. Íbar toi nila de uá. Hoóde ar itarar kuitta mari, Háres ibne Hisham, Ikrama, itarar kuitta mari ekkuar uore dorozar baáre giyói. Hoçé giyói de? Dorozar baáre de hoóde, hoóde iín eri gonnolá de añárattú hoóde. Añára hodún de asé Mokkar age lóti de asé ki? Fucá ola añáráre de, Mokka ola añáráre beggún agottú di di aiccé de manúic. Lidar ókkol añára, lidaror fuain ókkol. Eé? Iín hodún gulam ókkol, iín bacá ókkol iín, itará hodún aní aníyore, añáráre hoóde rastattú, kurusittú namai di diyóre, cendárore reli aiccé, keéngorí eçé aitó hoódde añárar zaga eddúr fissá óile. Hone hoódde? Abu Sufiyane hoódde. Endilla óile yíantu firi zaibolla saádde ekkuare. Honantú uitará yó ki hoó saádde? Ikrama bin Abu Jahel beci demak ola accíl. Honnúa? Abu Jahelor fua Abul Hakam, e kafer deri, mogor íbar fua Ikrama ki ainné? Íbar ainné, íba zibá kaferor mazé beci teron accíl, íba Islamor mazé teron óibo ki no óibo? Íba hoódde, "Hakku, tuñí hoódde hotá yían obade cúndor no ór, añárar baftaré yó endilla gorí gorí ore ekkuare kafer ói mori giyói, tuñí yó hotá hoódde inottú kaferor bou aiyér, añára hítara añára Islamor mazé añárar age de tolla." Kiyót age de? Islamor mazé tará nizor janat de mal loiyóre dhoóñr boccódor óiye tará. Ki códor? Boccódor. Boccódoror zaga. Hítara zaga age. Añára gura gura fanor duainna ókkole añára tarár age zani farir. Hé hísabe añáráre fisottú di félaiye de. Guccá no óiyo. Hosúri añárar. Hosúri har? Toóu sairó zon fañsó zone ekká mocora gorí híbaré zaiyóre ekká hotá fusár loi goi. Endilla duniyar mazé zodi añáráre cendárore de reille, hácoror maçor mazé yó zodi tará age tákile añáráttu ere cendárore de re tá óille, híyade añára bicí bodnosib ói zaiyum goi Allah. Añára yó to Islam kobul goijjí. Añára hon amollar zoriya ki goille ki sodka hairot gorá foredde, ki gorá foredde añáráttu? Añáráttu mal asé to, foicá to Allaye añáráre diyé de na. Ki gorá foredde gorí Allaré diyóre, añára hom az hom tarár age zai no faillé yó, hítara boiccé de cúrot boi fari no zai goi. Yían ki goillé boi faijjum, hé hotá hán fusár gorí goi. Yían gom óibo de, yían hone hoiyé? Ikrama bin Abu Jahel. Itará beggún uttú siri gozer gai. Hon tará? Cúndor gorí tikká tukká matát di hon gorí. "Assalamu alaikum." Hoóde, "Onor ekká de añára sual goittó aiccí de." Ki sual? Abu Sufiyane hoódde. No, hotá itará Islamor mazé age dhoóñr boro kumbani boinné de hísabe tará sit age diyam buzí faillám. Hotá añáráre ebbe fissá zo zo hoi, ebbe cendárore dekílam boi de no ni añára. Islamor mazé fisé de hísabe añára eçe gelam. Hoóde onottú ekká de añára hotá fusár loi aiccí de. Zodi kiyamotor maçot mazé Islam kobul goronor baade zodi añárattú duniyar dhoilla zodi e beggúnor fisóttu bua foredde ói tákile, e añára bicí bodnosib óiyum. Añára bicí ki ói zaiyum bái? Ya Amirul Muminin, añáráre en ekkán Allah do, ze amollan añára goillé asé de hayat yíanor mazé, e Belal tarár foti age zai no faillé yó, e Belal adde, e Abu Hurairar sófot mazé keéngorí boi faijjum? Thík né bethík? Hozorot Umore hoódde, "Accá, tuáñrattú itarar fúañti boibólla azzú ladde né? Kiyamotor maçot eçé de no faribá, no faribá. Hoçé no faribá de? Duniyat de no faribá, tuáñralla sit nái, ehón eddur. Kiyamotor maçor mazé fúañt boito soódde né? Yían ki goillé, ki amol goillé zai faribá? Yían buzár loddíri." Ó Abu Sufiyan, Mokkar faár iín beggún cúna banai dile Allaye, cúnar malek zodi tuáñra fañsó zonore banai dile, cúna iín zodi beggún Allar rastar mazé sodka goródde tákileyó, e tuáñra Belal adde Abu Hurairar todde fúañti boibá, hoóde tarár fisé uddúa zaga no faibá. Há. Lekin ekkán amol asé, ze amollán zodi ehón zodi neeli dór goijjó tákile górot no zai. Zodi ehón ehón sorasori zodi tuñí neeli giyó goijjó tákile, théng raikkó tákile, nizor jan adde nizor malore hóssa goijjó tákile, e nizor janore diyó tákile, mui acá gorór de tuáñra Hozorote Abu Huraira, Hozorote Belalor fúañti cúrot mazé boibar nosib gorór dibo ya. Foro alhamdulillah. Hoóde amol yían óilde jihad. Amol yían óilde ki? Jihad. Foicá ola ókkole hoó, hoóde hotá jihadot no zaidde yían óddiri ó bazi. Ín goródde beggún ín añárar no foicá. Cúna uggúa thani thani hoór. Ín hoói faro né tuñí? Ín tuáñra añára bicí bútoror manúic to. Ín zuta tuta beggún aññí no didde, zuta hone didde? Aññí no didde. Edin neiyo 10 taka de beçai to. Ín añára bútoror goli taluk. To tuñí no zo de, hoóde no zaidde hotá yían iri. Yían hoói faribá, hotá jihadot no zair yían iri. Modot gorídde no ne. Hoó ki no hoó? Ami musolmanor morotfua maiyafua, modot goittí goittí mubarak boni faribi. Zettún foijjonto jihadot zaiyóre, e Allaye tejarot dai dedde tejarot yían, zodi yíanot uçí no faribi, nizor jan adde malore hóssa gorí no faribi, e mujahedor tobka hásil gorí no faribi. Hár tobka hásil gorí no faribo? Mujahedor tobka hásil gorí no faribo. Hétolla Allar nobiye hoódde, mane mujahed hoóde iín ondilla endilla aibó ókkol neiló, yá ókkol mujahedor beci. Mujahedor ducmon beci. Mujahedor duniyar mazé ki? Ze niki Allar rastar mazé jihad goríbolla hotá hoibó, híba hédin loti decot goríba dhahañt. Híba ki óigiyoi? Dhahañt óigiyoi. Ossé átiyar dóijje dóiti gile hítare gulir othar. Hítare ki othar? Sontorasi decot gor. Allah hoódde, añár rastar mazé átiyar dóri zodi tui kodom raikkós dóite gile, sáre duniya zodi ducmonor zargói dóite gile, sáre inzar ducmonor zargói dóite gile, sáre komota ola ducmonor zargói dóite gile, sáre foicá ola ducmonor zargói dóite gile, sáre elóm ola ducmonor zargói dóite gile, sáre mal ola ducmonor zargói dóite gile, sáre somaj ola ducmonor zargói dóite gile, میں عرشوں پر بیٹھ کر میں تمہارے دوستی ہوں۔ Hone dusto? Allah dusto. Hár dusto? Mujahedor dusto hon na? Allah, mujahedor dusto hon na? Sára duniya ducmon ói zagói tuáñr. Mogor tuñí zedin niki Allar rastar mazé jihadolla asleha loi kodom rakíba, hétunor mazé tuáñr dusto hon ói giyói? Sára duniya tuáñr ducmon. Górot aile mottor dóitto zaibo. Folana giyé bóle ite lare goittó giyé. Luwai tákoi, héçe dóitto zaibo. Honó mikká, mane, cóorot zai luwai roiyó, tuáñre komplain dito dóri laibo. Beggún ducmon ói zaibo goi. Allah hoódde beggún ducmon ói giyói. Ó banda, ó mujahed, ducmon ói zai goi. Mui Allah tolla ki asóm? Dusto asóm. Honnúa asé dusto? Allah dusto asé. Te héen Allah dusto de ham yían, nize baze rasta yíanot uçíbolla, onora foittó zon zon toiyar asó né? Foittó zon zon hátiyar loi, foittó zon zon Allar rastar mazé niyoli, nizor Arkan azadore, ar nizor Arkanore azadi goríbolla, foittó zon zon niyolibolla toiyar asó né? Saiyat tulo. Naraye takbir! Naraye takbir! سبيلنا، سبيلنا! طريقنا، طريقنا! Naraye takbir! Héen mujahed ókkolor ducmon duniya ói zai giyói. Duniyattú mujahed azi no zaiboi. Mujahed azibo né? Honódin no azibo. Zendilla niki añárar báiyain ókkol jihadot neeledde asé, ducmon ókkole taráre ekkuare mitai félaibolla buli óre zetará fisali goijjé de asó, onora zeén mazé hotá niyat raikkó, Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame duniyattú 1400 bosór age hoói giyói ekkán hotá, لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من من لاوأهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال." أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. E mor ummot ókkol, duniyar mazé mujahedor jomaat uggúa Allah taalaye baki rakíbo, hókkor uore ketal gorát tákibo. Duniyar zedún manúic asé, beggúne taráre nuksani goríbolla sairó gottú zodi fisali goilleyó, e fisali gorí ókkole hítarare nuksani goríyore mithá feli no faribó. Yahá tok ke ekkuare zibá boro ducmon Allar Dojjal asé, hé Dojjal aiyó foijjonto mujahedor jomaat baki rakíbo, foitto koumottú baki rakíbo. Yahá tok ke e Dojjalor mukabela gorí, Dojjalore cokosto gorí, Dojjalore halak gorí, mujahedor kolimar boutare duniyar mazé Allaye bulon gorí raháibo. Hén jomaat Allah taala baki rakíbo. Hone hoói? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoói giyói. Duniyar mujahed ókkol dekón na onora? Te hísabe e mujahed ókkolólla bóli óre Allaye tejarot dahái diyé de, tejarot yián goríle hoán faida óibo hoilam de? Sóan, hoán faida? Laf hoán, sóan. Sóanottú hoán giyói ya, sairgán giyói. Fañs lombor mazé, "وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب." Allaye Kuranot hoódde, aññí hoóidde no, Allar nobiye hoódde no, dairek Allaye arocottú hoódde, endilla añár códori, jihad códori ze honikka goríba, sóan laf asé de ér bútore, diyan laf duniyat faiba, ar sairgán laf akératot, diyan laf duniyat faiba, din akérator, نصر من الله, mane Allar torfóttu, mane nusurot, ziyánore tuñí soó, تحبونها, ziyán larái goré ókkole, Allaye more modot dibo hoi, e Allar uore acá gorí, ziyán sai niyele, híyan Allah taalaye duniyat di félaibo hoór. Híyan honnán? نصر من الله. Allar torfóttu ki? Modot. Onora eçé mujahed ókkol, añárar zin mujahed ókkol zadde asé, hítarattú onora honó report loila né? Hítara ki hoó saiyó né onora? Aññí ikkíni gorí baiththá gorí añárar mujahed ókkolor uggúa koul boyan gorí, añár fuañijja uggúa boyan goijjé dé, ítara jihadot giyé dé eçé Arkanor murar bútore fori giyói, rasta no siner. 3 din ói giyói uaicca. Buzón né hotá onora? Uggúa dhoóñr aleme boyan gorédde añáre. Foittó zonottún átiyar asé. Toi bicí tarattú búka aigiyé goi. Ek fakkár mazé zaiyóre ek dase agún murar bútore bodda uggúa sailla gas bóle. Boro boro dhéila, ze dhéilar tole gólile zon no foré. Héttor boro azal muzail sailla gas uggúa lof faibar, híyanor mazé tará rait guzaribálla bóli ki goríba lage? Erra goríba lage. Tóu mooror nuwás fori baade salam firar dóttor mazé tal bazanar awaz kudún aiyér hanot. Ítara buzadde, buzedde, añárar fakor mazé Murung farar dháke óiye, dháke ki asé? Murung farar mazé biyá goredde, etolla ki baijjadde? Tal baijjadde. En dilot mazé gúli giyói. Tóile Murung fara dháke asé de yián tarár dilot mazé buzé ki no buzé? Andás zetto to giyé goi, kela borok kudún bodda bodda kela borok nái murar, kela borok loi tará 11 zon. Kela borok loi loi, ene de asé, sair zone, sairgán bodda bodda kela borokor mazé kura gusto loi buinna birani matát guri loi loi, aiyóre de asé, taráre ódun Murung kudún aiyóre taráre ki goijjé? Diyé. Toi di baade faní dahá diyé de, yián to sóra asé, onora ettu sórattú ki háiyo? Faní háiyo. Ítara andáror mazé bóle biranir kúcbu fadde ín, aijjé kisimor biranir kúcbu far ín. Toi zettót birani ainné, toi ítara buzedde, ítara añárar mujahed furangír loi taaluk accíl de óibo. Murung hodin mujahed loi ki táke? Taaluk táke. Toi hítara añára yián mazé añára eidde dikké de óibo. Toi dháke de totaiccí añára raitta taráre gergua jumuri dháke de mella. Yiánolla gom óibolla bóli óra añáráre bát tin dilo gai diya. Dilo tem buijjí. Yián hone buzái diyé? Yián buzái hone diyé de? Hone ye? نصر من الله. E Allar modot, duniyat aiyé de modot dekó ya. E mujahedinor dilot mazé foredde. 3 din foijjonto wacca kessú hái no faillám. Mogoribor baade zettót andár ói giyé goi, dháke zettót tal bazana diyé, demakore Allah tal bazana loi giyé goi. Duniyat to kuini nizam, buzedde Murung asé, bátor zettót kúcbu far, dilor mazé buzedde, ítara añáráre dhoradde, raitta ítarattú manúic dóijjum buli dhári, añárar loi gom guále bolla bát der gai de. Ín hone buzái diyé? Ín hone buzái diyé? Híinoré hoó de نصر من الله. Híin óilde Allar ki? Modot. Bát tat hái cúndor gorí, dicá gorí gúm giyé tará. Gúm zai, biínna fozorot nomás dua fori, baade tosbí tar tara gorí, murung fara tuaibólla giyé. Guñça guñça dui din foijjonto tuaiyé dé bóle murung fara honikka tuai no fare. Dui din baade sút óiye dé, nasrun minallah. Allah Kuranor mazé wada goijjé, wa tuhibbunaha. Ó mor banda ókkol, zetará jihad rastar mazé neeliba, tuáñra arzu goríba dé mui Kúdar modotolla. Allah ye añáráre yián murung farar bahana loi, Allah añáráre jihador mazé neeli dé yíanolla, añárar dol gunágaroré Allah gaibottú modot goijjé dé yían. Hí hoótte zomana, zomana ibá ta 17 de 25-or bútoror wokto. Añí no hoibólla mana goijjé dé no hoiddé. Manúic hoilé sinibó dé bicí manúic asé toó. Zibáye yó hoiyé, moloi sáb, híbaré onorá siníba, no hoitó mana goijjé dé tolla no hoiddé. Wa fathun qarib, solom borór mazé, ene, fata, Allah taala ye azadi, ene, jihad goré dé ze manúic asé, rasta yían tuçíbo, e sodor ibáre muddote koribot, kiyór mazé? Muddote koribor mazé Allah taala ye fata nosib gorí dibo, foro alhamdulillah. Te hísabe onorá beggún Allah ye dahái diyé dé tejarot yíanoré, onorá beggúne buzí faijjó né? E tejarot yían fottí zon zon nizor janar de mal loi goríbolla ar keno